Mbwenu imwe eminyeeto niinyenda ngu munyetegyereze. Niinyenda kugira eki naabahabura. Ninkunda eminyeeto munonga ahabw'okuba eminyeeto nigo maani g'eka, nigo maani g'eihanga nyenkyakare. Eky'okubanza omanye ngu buto ekorera bukuru ahabw'okuba omurimo gwa bukuru tikukora, n'okureebererwa n'okukuuka amaino n'okukuuka amanyaanya na za puresha na za shukaari. Obutekorera bukuru. Kandi omuntu ku arikukora ari muto, bukuru ye eryagira ah'okwegama. Kwonka orikuba atakozire, bukuru ye eryagwerwa akagwe. Ninshaba ekyakabiri ngu okimanye Ruhanga akukwatse, ogire eki waayorekyerera. Waaba nookora, gira eki waayorekyerera. Reka kutaasya empiiha okabura eki eki otaireho omutima. Gira eki waayorekyerera. Orikworekyerera busha naatunga busha, kwonka orikugira eki yaataho omutima naakihikaho. Gira eki eki waayorekyerera. Kandi ekya kashatu, imwe minyeeto nimbashaba, ku orireeba ekintu waateekateeka ngu okikore, waakitaho omutima, tandika. Tandika. Torikubaasa kugumizamu ki otatandikire. Torikubaasa kuheza ki otatandikire. Nangwa torikubaasa n'okuremwa eki otatandikire. Tandika. Tandika oze omu rugyendo haza noija kuhika aha ki otaireho omutima. Manya aha muheru ku orikuba otafiireyo n'obu oriruga omu nsi, baryagira ngu okukaba kwo nangwa akabire, kwonka okufa akafa kare. Hariho hariho abantu abarikufa baine emyaka 25 kwonka bakabaziika bahikire 75 ngu akafa kare. Ninkushaba Mukama akugirire embabazi batarigira ngu akafa kare. Kandi ekindi ekya kana, ninkushaba ngu ogire eki waayega aha bantu b'omugasho, kandi nabwo ogire eki waayega aha bantu abataine mugasho. Omunyabwengye naayegyera aha bantu b'omugasho kandi agaruka ayegyera aha bantu abataine mugasho. Noogira oti, Kuri nimba nka nanka, kuri ninkora nka nanka. Nari ogira oti, Ninshaba Ruhanga angirire embabazi ntariba nka nanka. Mbwenu oyegyere aha baine omugasho na n'abatagwine nabo bagire eki baakwegyesa. Kwonka ahari abo abaine omugasho, ogire oti, Nkorera okwogaho, ku araabe yaakozire gye, iwe iwe oyogyeho. Kandi munonga eky'aha muheru ninkushaba orinde amagara gaawe agagumire ahabw'okuba amagara agahuriire niryo eitungo rikuru. Waaba otariho toine eki orikubaasa kukora, toine eki orikubaasa kuba kandi tokaabaho otaine magara. Kandi amagara ago waaza kugarinda gye, iwe ogate omuri Mukama.